Malawi Today. Andi maestero amenewo mwaena ndi zimene zikuchitikazi kuwukirana kwa mitundu pafika poti kuti anthu amene mmakhulupirira pa chipembedzo muyamba kuzindikira chifukwa ngati nkhondo izizi zimene zikuchitika ku Iran muyamba kuzindikira kuti ena mwa mashehe amene mwakhala mukwatsatira mbuyo monsemu nawonso anali anthu opanga zinthu zonyasa, sanali mashehe enieni. Sadaka zina zimene mwakhala mukulandira maiko azungu kapena maiko aluya zimakhala zoti amachita kuphera anthu kwina kwake. Masiku akumapeto mudzakhala mukuzindikira zinthu zambiri zonyasa. Anthu amene munapanga kuti akhozokhala kuti ndi olungama amene angakutengereni kwa Mulungu mudzadzoti kwa zaka zonsezi akhala akukunyengani ndi anthu osalungama munangotaya nthawi yanu kwatsatira. So zikadzafika pamenepa padzamba kufika poti munthu olo chikhulupiriro chake chomwe adzamba kuchikayikira kuti koma ndizipange kuti kupembedza kuli ndi phindu. Amene ndi mayesero amene adzambe kufika, because in this munkhondo izizi mwina anthu ena amene simmadze kuti nawonso ndi mashiya mwadziwa panopo kuti awa ndi mashiya. Mukamba kuona concern yawo, mukamba kwaona ukali wawo mmene ukuchitikira, participation yawo, muyamba kuzindikira kuti awaso anali Ayuda sanali Asilamu. Mukamba kwaona zimene akuchita kuti muyamba kudzifunsa kuti mukuti abusawa mukuti uyu papayo ndi akupanga ziti. Zimene zizi adzakhala mayesero amene Mulungu adzabweretsa mwadaladala ndi cholinga choti asefe inuyo musakalowetse anthu ku paradise chifukwa cha mmene mmaganizira. Paradise yo ndi wa Mulungu, anthu akalowetsedwa ku paradise poyezedwa pa skelo ya Mulungu osakhala skelo ya maso anu zimene amaona ndi zimene mmamva ndi makutu anu. So Mulungu adzabweretsa zimayesero zambirimbiri, andi mwa mayesero amphamvu kwambiri ndi nkhondo zimene zikuchitikazi. Pambuyo poti economy yamba kupanga crash, economy ya dziko lapansi yamba kupanga crash, anthu adzamba kudzipanga associated ndi wina aliyense as long iwo nkhani yawo ikuyenda bwino pa nkhani ya zachuma. Zikadzafika pamene popo ndikukuwuzani zafika poti it's worse, far worse than that. Yesu asanabwere ini nkutheka kuti mwa mwake lino muli ndi Chikhristu cha mphamvu, Mulungu atakutengani lero the better off. Ini nkutheka kuti muli ndi Chisilamu cha mphamvu, ngati Mulungu atakutengani lero ndi kuti you are better off. Chifukwa kutsogoloko zimene zizakhalepo nzona kuti inuyo kukhala pa chipembedzo nkumapembedza Mulungu choonadi muzakhanga ndinu munthu owukira dziko. Inuyo kungokhala pa chipembedzo cha Mulungu nkumapembedza Mulungu mmodzi mwachoonadi mudzatengedwa khanga ndi munthu owukira dziko. Chifukwa aliyense adzakhala atapita kumene kukuoneka kuti kumeneko ndi kumene kuli chithandizo. Inuyo mudzabisa osafuna kuti anthu akudziweni kuti ndinu Mkhristu, inuyo mudzabisa osafuna kuti anthu akudziweni kuti ndinu Msilamu. Anthu adzakuwukirani. Mungoona mmene akuwukirana anthu nkhani zimene zizi. Ku Chikhristu kwa anthu akuwukirana, ku Chisilamu kwa anthu akuwukirana, akupatsana mayina akuchotsana mzipembedzo. Kugawikana kumene kukubwera ndi mayesero. So among those mayesero mwamodzi ake ndiona kuti Mulungu adzapereka mphamvu dala. Sidziko langaliti adzapereka mphamvu dala ku maiko amene adzakwanitsa kugalukira maiko anzawo. Syria idzalandidwa, Lebanon idzalandidwa, Jordan idzalandidwa, Palestine kudzakhala kulibe Palestine. Izizi kati mudzakhala muli momwe mudzaziona ndi maso kase mudzaziona koma Ayuda m'mabuku mwawomo zilipo. Andi mmene nafotokoza kuti akamamenya nkhondo iyi amaona kuti nkhondo iyi ndi yachipembedzo. Anayiyamba makolo awo zaka 180 zapitazo sangafoke lero iwo chifukwa ndi zaka 30. Amenya nawonso pamene adzasiyirepo ndipo kwina kwadzayipitirizaso ena. Iran imene ikutchuka lero tikamati ndi zaka 5000 kodi 5000 alipo analipo ngati ili ndi 7000 years old civilization. 7000 alipo ali ndi zaka 1000 ku Iran ngati. Koma anthu aku Iran akukhalabe lunga the first Iranian amada alipo ka zaka 6000 zapitazo ndi mmene mu Iran wina kwa lero lino akukhalira. Chifukwa chani? Amapanga inherit, they pass it over. Ife tikupita inu gwirani. Muzione nkhalamba zawo zimene zamwalira ndi nkhondo imeneyi. Achinyamata awo amene alowa maudindo amene aje chimene akupanga ndi chani? Just exactly ngati azimbu yawo. Umu ndi mmene anthu amaja alili. So akudziwa aponi kufupikira kwa nthawi izi zana kuti zachitike.
kusiyana kuli apa. Inu nda Ayuda nkhondo ja mukuyangana mosiyana. Inu mukuona kuti nkhondo ija tonse ndibwereranso ngati mene namoja kuti tonse tikuyangana kuti nkhondo ija kapena kuti nkhondo zikulosera kutha kwa nthawi. Akhristu mwapeza mipingo mwawo akulankhula kuti nkhondo iyi basi tili kumapeto kwa nthawi, zongofunika kuti munthu atero dziko likutha. Asilamu mwamvaso nkhondo imeneyi tili kumapeto kwa nthawi zikumveka. Mukapeza ngakhale Ayuda amene akupha anthu ku Lebanon ndi ku Syria ndi ku Iran ndi ku Iraq, mukafunsa akuza ndi nkhondo tikumenyayi tili kumapeto kwa nthawi. It means nonsenso ana Abrahamu mukukhulupirira ndipo mukudziwa zoti tili kumapeto kwa nthawi. Koma chimene mukusiyana ndi chani? Wina akuti tili kumapeto kwa nthawi ndipo sitilolera kuti Satana atigonjetse timwalire tili kunja kwa chipembedzo. Ngutheka kuti ndi Asilamu, ngutheka kuti ndi Akhristu. Pamene Ayuda akuti tili kumapeto kwa nthawi ndipo zikufunika kuti tichilimike tipange cleansing, tiphe wina aliyense amene sali mu Yuda kuti nthawi ikamatha lipenga likamalira Mesaya akamabadwa pano pasakhale munthu wa mtundu wina koma mu Yuda. So you can see kuti nonse zakutha kwa nthawi mukuzidziwa, but your preparation towards it, belief yanu ndi imene kugawanisana. So aliyense akudzoti kumapeto kwa nthawi mwafunsa Asilamu amadziwa zoti anthu adzaukira kaba iti. Nkhondo sizikulambala kaye mbali, nkhondo zimene zikulambala mbali, koma ku Chisilamu komupire kuli history imene mafotokoza kuti kutha kwa nthawi adzabwera anthu kufuna kuzaphwasula kaba malo amene Asilamu onse amapita makapembedza pachakachi. Amapita soyende masiku enawa koma ndi kuti pachaka amachita mapemphero a haji pamene pacha. Malo amene aja adani adzafuna kudzaphwasula. Pali zimene akuzifuna kuti adzatenge mu mzinda umene uja. Zili mu mzinda umene uja, zina zili ku Najidi. History ya ku Najidi tizayitchulabe. Koma ndi kuti nkhondo zimene zija oloma Saudizi adazipanga kukhala ma allies a America ndi Israel whatsoever, nthawi idzakwana chifukwa ine ngati ndikutumikirana ndi Satana chimene chimachitika. Lero andiuza ipha mayi yako ndi wapha, ziziyenda mawa ipha bambo ako ndi wapha, ziziyenda mkuja ipha mkazi wako ndi mupha, ziziyenda ipha mwana wako ndi mupha, ziziyenda akatha owapha aja amakuza kuti sono ife ndi tikufuna be kuti ukanaphaso china chake tidakali ndi ludzu. Ndio mayamba kuyangana aliyense wapha ati. Ndamati palibe kuti umuphe kuti leo kuphayo ndi iweyo kaya. So you are the last one to die. You are the last one to be victimized. You are the last one to be killed. Ndi amakuphawo khano tsopano. Ena aja somakapha ndiyo. Ndi Saudi Arabia, Jordan, Kuwait, akina Yemen, akina Kuwait, akina United Arab Emirates, asonkhezera nkhondo, ipha mbale wako kukapha Palestine, ipha mbale wako kukapha Iraq, ipha mbale wako kukapha Muammar Gaddafi, ipha mbale wako kukapha Osama bin Laden, lelo ipha mbale wako afuna kupha Iran. Mukadzapha onsewa kena kwadzati le tikufuna uphe betu. Ndi pamene adzafuna kubwera mu Saudi Arabia kufuna kudzalanda mizinda ya Mecca ndi Medina. And at that time ndi imene simudzaona chipolopolo chochoka dziko lapansi, ndi imene mudzayambe kuona mizinga yochoka kumwamba. So zikutanthauza kuti akamadzafika podzalanda Medina kudzalanda Mecca, sikuti Jordan adzakhala adakali m'manja mwa Asilamu ya, sikuti Syria adzakhala adakali m'manja mwa Asilamu, sikuti Lebanon adzakhala adakalibe m'manja mwa Asilamu, kapena Palestine adzakhala adakali m'manja mwa Asilamu. Ayi, adzakhala kumene kwadathana nako. So according to history imene mipingo yonse itatu, Chiyuda, Chisilamu, Chikristu akusunga, end of time kudzakhala nkhondo. Ndi akamati kudzakhala nkhondo, embekezani kuti nkhondo yonse kuti idzangofika pamudzi kupha anthu iyoyo nkumapita. No, nkhondo yake yakupha anthu mdziko, iwowo ndi kutenga dzikolo ndi kufalitsamo chisokonezo. Chisokonezo imene anthu ena amachitcha fasada. Ndi kuti abwino adzakhala kuti amene akuphedwa.
So mukamafunsa kuti zizatheka bwanji popeza nanga Iran ndi masuperpower, usuperpower amapereka ndi Mulungu, amothetsa ndi Mulungu. And if zimene ukamba apazi in this history yangokhala kuti ili complex. Chifukwa chona kuti yabwera pochotisanga ku Iran kuli nkhondo. Nde inuyo kuyang'ana kumuyang'ana nkhondo yake iyi akumenya ku Iran kuti ngati kuli kutha kwa dziko ndoti nkhondo yake ikhala iyi. Ayi. Nkhondo yakutha kwa dziko iyo mati ena amakhala ndi mpata ulowa ntchalichi munzikiti nkumaswali ena kumamanga manamazani, ena akwanitsabe kumapereka nsembe, ena akwanitsabe kumayitanira kwa Mulungu, uku anthu akumenya nkhondo yake si imene. Ndi kuti dziko lidakalira bwinobwino. Dziko lidakalira bwinobwino. Anthu amanga matchalichi dziko lidakalira bwinobwino. Anthu amatabe kukhala amanyazi ifa sana vale bwino. Dziko lidakalira bwinobwino. Pakadzafika poti anthu akuyenda ngati zinyama, kuyenda maliseche samadzimva ngati akuyenda maliseche. Muzadziwa kuti zinthu zamba kusokonekera. So all these kind of things. Nkhondo iyi amenya, itha, Iran ipambana, but it's not over. Chimene ndingakuuze ni chenda kuti muione mmene ngati Israel ikumenyera nkhondo yake. Ndiye kuti pamene akupanga ceasefire ndi Lebanon, kumene awathamangitsa anthu kuja kuli mabulldozer, kuli makasinja, kuli asilikali a dziko la Israel. If you think I'm lying, if you think I'm talking of tomorrow, mmene ma Israel amapita akapanga za ceasefire, tiyeni kumenyana, mwakudziwa chimene apangira ndi system yawo. Akupanga ceasefire chifukwa chone kuti 5 to 15 kilometers radius ya South Lebanon apkasula gumulako midzi yonse kumene kuja sikungakhalenso munthu, kuli flat, kuima panopo maona kaya mpaka kuti uko. Mmene apanga ceasefire moja ndi kuti apanga advance, asilikali asuntha mpaka na kukayima pafupi ndi kumene sana gumule. Ndi kuti ceasefire meja ngati ingatenge zaka zokwana ziwiri kapena chaka ngati kungakhale kotheka. Malo amene aja anthu akuiza adzakhala mangapo manyumba. Apa ndi pamene pamabwera mawu oti occupy. Ma settlers adzabwera ndomanga manyumba ndi kukhala malo oti sanali awo. Kulanda malo ndi kukhalapo ma settlers amenewa. Occupied East Bank, occupied West Bank, occupied South Bank, ngati kuchane ku Gaza. Akuthamangitsani mukathawa iwaje amachinga uko kuti musabwereso. Ndekuti uku kumbuyo kumene atengako amayamba kumanga. When it goes like that, chita imene chimachitika ndi chani? Ndikuonera kuti akamadza iyambira nkhondo, adzayambira kuchokera pamene ayimapo kumapita kutsogolo. Adzakukankhani another 5-10 kilometers kuima, adzakuwuzani ceasefire, mudasiya kumenyana. Pamene mwasiya kumenyana paja, iwaja sakupita ku manyumba kwawo, amayima pamenepo. Dziko likutani pamenepo? Likutengedwa. Akadzamaliza Lebanon, adzalowa mu Syria. Akadzamaliza Syria, adzalowa mu Iraq. Akadzamaliza Iraq, adzalowa mu chani? Mu Iran. Akadzamaliza kumeneko, adzalowa mu Jordan. Akadzamaliza Jordan, akulowa mu Saudi Arabia. Zikunka. Ndiye ndikupatseni chitsanzo chimodzi. Ngati nkhondo ikuchitika ngati Palestine, lero lino ndi zaka 108 sanamalize kutenga Palestine. Nde amalize kutenga Palestine, amalize kutenga Lebanon, amalize kutenga Syria, amalize kutenga Iraq, amalize kutenga Iran. Kutenga kosikongotenga, kutenga kodzera mukumenyana ma peace talk, ma ceasefire. Ngati kadziko ngati Palestine, panopo zaka 108 sanamalizane nayo ntchito ya Palestine. Ntchito za maiko enawa muchula ndine kuti ndi zaka zingati. So sitikuyembekeza kuti inu ndine tidzakhala tili moyo nkumaona Iran ikugonja pamaso pa America. No. Iyi nkhondo ilipo iyi isiyeni Iran ipambane. Koma history imene ife tikunenayi ndi zimene zili m'mabuku zimene zikuyembekeza kuti zidzachitike before dziko li Mulungu kuyalula. So tikamana kuti Israel idzatenga Lebanon, Israel idzatenga Syria, Israel idzatenga Jordan, Israel idzagonjetsa Iran ndi kulanda, we are not talking nkhondo yake iyi. Ndikuti kumvako mukuyenera kuti mukugawanize. Mukumve kuti mukumva history imene idachitika, mukumva history imene ikuchitika panopo currently,
ndi history imene idzachitike niyo mutamwalira ndi ine ndemwe kulibe. Popeza izi tikulankhula maviyeni ndikanakhala tikulemba mabuku ndiye kuti nthawi imeneyo anthu bwezi akumadza kulenga mabuku oti kudali Oswald Jumani adalemba buku ili lolosera izi. Koma ine ndikupanga usulosi sine mulosiya koma ndikuwerenga zomwe zilipo kale adzapanga konka kumene kwa Ayuda. Koma tisanasiyane ndifuna ndikupatseni funso limeneli lidzabwera mu viyeni koma lidzakhala mande. Lero madzulo ano mpaka mawa kulibe maviyeni nali osamina atabwere ndi kuti pa mande ngati ngadzakhale mwina 13 14 kumeneko ndi kumene tidzabweretse topic ya funso limene ndifuna ndifunsa apa. Kunena kuti ana a Israeli ngati Israeli lili dziko. Tikudziwa kuti Abrahamu atabereka anawo chanchani mwana ndimene munatuluka Israeli Yakobo ndi ana ake ndi zidzukulu zake. Ndi zomveka bwino kwambiri. Ndene ndimangofunsa kuti ana aja zimamveka osakhaso zimamveka zili ndi umboni. Ana ena ndi amene anakhala ku Lebanoni, ana ena anakhala ku Jordani, ana ena anakhala ku Syria, ana ena ku Iraki, Mesopotamia imeneyo chanchani ndi anakhala mchigawo that region. Kusonyeza kuti in that region kunalibe m'bale wake wa Ishmaeli amene akakhala kumene kucha. Ngati alipo Msilamu amene angathe kubweretsa that history, challenge me and bring me that book kandi Khristu kandi ndani yonena kuti ndi ndani m'bale wake wa Ishmaeli amene akakhala in that region, Lebanon, Syria, Yemen. Lebanon, Syria, Jordan, Palestine, Iraq. Ndi ndani m'bale wake obadwa na Ishmaeli amene akakhala amene kuja. Ana onse amene akakhala amene kuja ndi ana zidzukulu za Yakobo. Ishmaeli ilo anakhala mu Saudi Arabia. Iye khanda amayi yake chikhala mtundu nkachulukana kumeneko. Okay. Musamve kupweteka msanga. Fande kupitirirabe. Ngane ndiyonena kuti ngati ana amenewa anali Ayuda. And chipembedzo chawo chinali cha Chiyuda. Just want to come there. Ngati ana amenewa onse ana a Yakobo amene akhala mu chigawo chimene chichi oberekedwa ndi Sara. Ana akhala chigawo chimenechi. Yes, it is true. And ngati chipembedzo chawo chinali Chiyuda. Ndikuti kuli dziko la Ayuda. Ndingofuna ndidziwe. Ndikuti kuli dziko la Ayuda. Chifukwa ngakhale mu Palestine atabwera Yesu sanabwere ndi Chiyuda. Atabwera Yesu sanabwere ndi Chiyuda. Ndipo Yesu mmene amachoka sanasiye Chiyuda. Ndengati ana awawa anali Ayuda. Ndikuti kumene kunali dziko la Ayuda. Ine sindikudziwa. Pa Yesu Khristu chipembedzo imene achisiya sanasiye Chiyuda mu Palestine Yesu mpaka anachoka. Zimene mangodziwa anasiya chipembedzo chimene later on ophunzira ake anachipanga describe kuti ndi Chikristu. So ndengati chili chipembedzo chimene chimayenera panga exist pambuyo pa Yesu Khristu, chimayenera kuti chipembedzo chikhale kuti chili ndi mtumiki wake, chili ndi amene anachibweretsa. Ndengati mu Palestine kapena kuti mu Israeli mtumiki otsiriza kapena kuti buku lotsiriza limene linabwera ndi munthu amene anaoneka kuti wachita kutumidwa ndi Mulungu ndi Yesu Khristu. Ndengati Yesu Khristu yosanasiye Chiyuda, does Judaism exist? M'maso mwa Yesu Chiyuda chimapanga exist chilipo? So tizisiye kumbali. Tikapita ku Jordan tsiku la lero, dziko la Jordan si dziko limene limachitidwa ndi la Khristu, si dziko limene limachitidwa ndi la Ayuda. Mukapita ku Lebanon sikutchuka kuti ndi dziko la Khristu, sikutchuka kuti ndi dziko la Ayuda. Mukapita ku Syria sikutchuka kuti ndi dziko la Khristu, sikutchuka kuti ndi dziko la Ayuda. Mukapita ku Mesopotamia
sikutchuka kuti ku dziko la Khristu silitchuka ngati dziko la Ayuda, as we are saying today. Ndeti nene kuti mu ana 12 a Yakobo aja omwe anasamukira m'dera limeneli onsewo sanasunge Chiyuda, ndi kuapanga mayiko aja kukhala a Ayuda, ndi anangosunga ana awawo anabwera 1948 ku Palestine. Ndifuna khala likhale funso loti wina akangadali ndi kuthekera koyankha, mwina angathe kuyankha ifa zikudabwitsa kuti ana a Yakobo omwe anakakhala ku Lebanon, omwe anakakhala ku Syria, omwe anakakhala ku Jordan, omwe anakakhala ku Mesopotamia komwe ndi ku Iraq, omwe anakakhala kumpoto kwa dziko kumpoto cha kuzambwe kwa dziko la Iran, ndi kunzambwe ku west kwa dziko la Saudi Arabia, kuseli kwa Medina kumapita cha kumaboda uko. Ana onse a Yakobo anakhala that area. Kuma monse mmene munakhala ana a Yakobo mu pano pati kunena pano ndi mayiko a Asilamu. Ndiye tinene kuti ana a Yakobo onse 12 anachigalukira chipembedzo cha makolo awo, osachitchukisa osapanga chachani, konse mwana anasamukira kuti kukhala Asilamu, osakakhala Khristu, osakakhala Ayuda, kudzafika lero. Nde history imene ipena pake ndimayiona kuti imandizunguza mutu, sindikutsutsana nayo koma imangondiyimitsa mutu kuti chinachitika ndi chani kuti ana onse a Yakobo okwana 11 kandi 12 kandi 10 omwe anamwazikana dera limene lonse ifa mwawo chepa ndi amene atsala pa Palestina, amene anachoka after ifa ya Yesu ndi kuthawira mwina ndi mwina. Koma ana ena a Yakobo kumene anakakhalako koma basa naso anali Ayudaso, nde sanachisamale chipembedzo cha Chiyuda bwanji kumeneko kuti mpaka lero lino kuzidziwika kuti mayiko amenewo ndi a Chiyudaso mpaka kufika tsiku la lero. Chinachitika ndi chani? Ngati muli ndi yankho tipatseni, ngati simulipeza ife tifufuza mpaka tidziwe chiona chenicheni kuti ndikubwerezanso funsoli. Chinachitika ndi chani kholo kubereka ana 13, pa ana 13 ndikumwazikana mwa 12 onse osakasunga chipembedzo cha makolo awo, ndikungochisunga mmodzi. Lero lino nkumana kuti pali gulu limene linachokera ku Britain 1948 kudzakhala mu Palestine, limene limazitcha kuti ife ndi Ayuda, ndipo dera lonse lino ndi la Ayuda, ndipo chipembedzo imene ikuyenera kukhala kuno ndi Chiyuda. Ndi azibale anu ena amene anatsala m'mayiko mmene mumu sanapange nawo zimenezi bwanji. Zikuoneka kuti ukungopanga mtundu wa mwana mmodzi lero lino motsogozedwa ndi Rothschilds. That history ikuyenera kuyang'anidwa bwinobwino, koma tikudziwa kuti mphamvu zimene adzakhale nazo kumapeto kwa dziko, kumapeto kwa nthawi mmene munakhala ana onse a Yakobo muja, mudzatengedwa ndi anthu ena amene adzapanga claim kuti ife ndi Ayuda. Koma zikanakhala kuti ndizoona kuti amene adzabwere kudzapanga claim kuti ndife Ayuda ndipo tikufuna kutenga mayiko wachifukwa kuti mmene mumu ndi mmene munkakhala makolo athu, ndi kuti zoona zake ndizoona kuti amene akukhala kale mmene momo ndi Ayuda. Chifukwa chani? Ana onse aja a Yakobo 12 aja kandi 11 kandi 10 aja anakhala m'mayiko amenewo, ndipo sitimamva kuti anasamuka anapita kwina kwake. Zimangoneka kuti ana amene anasamuka ndi amene amakhala mu Palestina, ndi amene amangoti kupita ku Europe kuathamangitsa, kupita ku Asia kuathamangitsa, kupita ku kuathamangitsa mpaka 1948 mmene amasamuka omaliza kubwereranso ku Palestine. Konkuja kukana kuja kama oneka kuti kagulu kake ndiko kagulu kake ndi akaka, andi mukakaonetsa kagulu akaka amene kamayenda mayendedwe awawaka ndi kaguluso kamene kanasamuka ku Egypt, kamene kanati kufika ndikumukanira Mose kulowa mu Palestine kuti pita iweyo ndi mbuya yako kamenyane ndi anthu amene ali mene mu first pitako, kusonyeza kuti mwa ana 12 onse a Jacobo sonse amene apanga nawo zimene zicha. Tifufuze kuti mwana a Yakobo wa ndi mwana uti anabereka kantondo akakono nkhaka.